Inilah suara retakan es, yang mirip dengan suara perang di luar angkasa. Ini terjadi karena danau yang beku, dan benturan dari tombak, atau hentakan benda, akan menghasilkan suara yang unik, karena adanya air di dalam es tersebut. Retakan es yang cepat, karena hentakan benda yang menempel dengan air, ini akan menambah gelombang suara yang panjang dan menggema. Slingshot atau ketapel, Anda pasti akan mengingat mainan satu ini, ya. Saat kecil kita pernah bermain ketapel, namun bagi sebagian orang, ketapel adalah sebuah olahraga, hobi, dan koleksi. Bagaimana tidak? Ketapel ini bisa dijadikan sebuah senjata, dan bisa menghancurkan benda yang jaraknya jauh, layaknya senjata api. Dapat merubuhkan pohon, dahan, ranting, dan lain-lain. Apakah kamu juga tertarik untuk mengoleksinya? Selama 4 tahun, hewan ini sudah mencuri tanaman petani. Anehnya hewan ini selalu makan di depan kamera yang sengaja ditaruh sang petani tersebut. Secara tidak sengaja, petani ini mengecek CCTV di kebunnya. Setiap hari hewan ini memakan tanamannya, selalu di depan kamera. Bright Rice Art, seniman cantik dan imut ini, melukis dengan tidak biasa. Dengan memakai rice, atau beras, wanita ini menggambar mengikuti garis yang sudah digambar terlebih dahulu. Lihatlah hasil karyanya, yang sangat mengagumkan. Dengan bermodal beras, tangan lihainya dapat membuat Anda terkagum-kagum dengan karyanya. Bagaimana tidak, beras yang kering dapat terlihat mengagumkan. Apakah Anda ingin membuat juga? Jangan lupa subscribe ya. The way this guy grabbed, immobilized, and submitted the wild boar, he might just have a shot at the UFC. What do you think? Should we give Dana White a call?